Һаумыһығыҙ, яңылыҡтар хеҙмәте үҙ эшен башлай. Студияла Альмира Ишҡатова, сығарылыш хаҡында ҡыҫҡаса. Кем ул дуҫ? Бөгөн халыҡ-ара дуҫлыҡ көнө билдәләнә. Күңелле һәм файҙалы ял. Балалар ял итеп кенә ҡалмай, имтихандарға ла әҙерләнә. Быйыл Сибай урамдарына яңы асфальт төшәү өсөн 50 миллион һум аҡса бүленгән. Юл хеҙмәткәрҙәре ошо көндәрҙә автомобиль юлдарын яңыртыуға тотондо. Ниндәй урамдарҙа был яңы асфальт буласаҡ? Был хаҡта киләһе яҙмала. Клара Цеткин урамына ҡаланың башҡа бер нисә урамы менән бергә быйылғы миҙгелдә яңы асфальт төшөләсәк. Бында күп ҡатлы йорттар да шәхси секторҙа урынлашҡан. Шуға ауыл хужалығы материалдары тейәгән йөк машиналары йыш йөрөй. Һөҙөмтәлә юл да тиҙ сафтан сыға. Һуңғы йылдарҙа был урамдағы юлдар тик өлөшләтә төҙөкләндерелә килде. Шуға күрә лә тулыһынса асфальттың түшәлеүе күптән көтөлгән ваҡиға. Юл эшселәре яңы юл япмаһы сифатлы булырға тейеш ти. Шуға күрә улар асфальтҡа ҡом таш өҫтәй ҡиммәтле битум ҡуллана. Юл эшселәре проектта ямғыр һыуҙары өсөн урындар ҡаралмаған ти. Уның ҡарауы яңы юл бер нисә градусҡа ауыш менән төҙөлә. Был инде юл сатында һыуға йылырға мөмкинлек бирмәй. Клара Цеткин урамында 700 метр юлға асфальт төшөләсәк. Бының менән бергә өлөшләтә асфальт Чайковский, Бүләков, Кусимов, Пархоменко, Матросов, Таулы, Коммунистик, Учалы, Пролетар урамдарына һәм Интернациональ тыҡрығына төшөләсәк. Яңыртыласаҡ юлдарҙың дөйөм оҙонлоғо 6 саҡрым тәшкил итә. Ошо маҡсатта республика ҡаҙнаһынан 50 миллион һум аҡса бүленгән. Ҡала ҡаҙнаһы 2 миллион һум йүнәлткән. Айгөл Хәмитова, Алик Ҡадыров, Яңылыҡтар хеҙмәте. Уҡыу йылы тамам, балалар көтөп алған каникулға сыҡты. Күптәре йәйге ял һәм хеҙмәт лагерҙарына бара. Ҡайһылары ауылдарға, йәйәт яҡтарға юллана. Ә бына мәктәп уҡыусыларының бер өлөшө 400 тирәһе бала ялды һуңға ҡалдырып профилле лагерҙарға барып уҡыуҙы дауам итә һәм имтихандарға әҙерләнә. Был хаҡта беҙҙең киләһе яҙмала. Профилле лагерҙарға быйыл 492 бала яҙылған. Бында уҡыусылар имтихандарға ентекле әҙерлек үтә. Ошо көндәрҙә 12-нсе мәктәптә профилле лагерҙар тантаналы асылды. 12-нсе мәктәптә бөтәһе 5 профилле лагерҙар эшләй. Бында 92 бала 2 аҙна дауамында филология, логика, математика, лингвистика буйынса шөғөлләнә һәм спорт буйынса күнекмә үтә. Мин килдем ауылдан Калининда, ул Арганда Сибайдан. Мин килдем быға, потому что беҙҙә Калининда 7 классҡа итә. А мин 7-нсе бөттөм. 8-нкә Сибайға кәрәк китергә. И мин дополнительно шулай уҡыйым. Алгебра, математика и физика. Миңә иң ҡыҙыҡ профессия ул архитектор. Архитекторға кәрәк белергә геометрия, алгебра и физика. Әйтергә кәрәк, 12-нсе мәктәптәге профилле лагерь башҡаларҙан айырмалы рәүештә ата-әсәләр иҫәбенә ойошторолған. Профилле лагерҙар ҡала яны ял итеү урындарында ла бар. Улар йөкмәткеһе буйынса төрлө һәм күп фәндәрҙе үҙ эсенә ала. Ғөмүмән, һәр кем үҙ ҡыҙыҡһыныуына бәйле йүнәлеште һайлай ала. Данил Алибаев, Радмир Ithangулов, Гөлгенә Рәҫкилдина, Яңылыҡтар хеҙмәте. Илдең бөтә халыҡтары ла һәр саҡ дуҫлыҡты юғары социаль һәм әхлаҡи ҡиммәткә һынаған. Был хаҡта төрлө илдәрҙә дуҫтарға арналған байрамдарҙың булыуы һөйләй. Шуларҙың береһе Халыҡ-ара дуҫтар көнө. Был дата йыл һайын 9 июнь билдәләнә. Кем ул дуҫ һәм дуҫлыҡ нимә өсөн кәрәк дигән һорауҙар менән беҙ ҡала халҡына мөрәжәғәт иттек. Дуҫ, шундай бәләкәй генә һүҙгә күпме мәғәнә һалынған. Ауыр саҡта үҙ яурынын ҡуйыусы, шатлыҡ-ҡыуаныстарҙы уртаҡлашыусы яҡын кеше ул. Һеҙҙең дуҫтарығыҙ бармы? Бар. Ой, бер 40 йыллап бар. Һеҙҙең дуҫлығығыҙ нимәлә тора? Әллә как-то балалар бергә үҫтеләр, балалар да бергә хәҙер ҡатышалар. Булай еді. Уларҙың булыуы мөһим. Да, конечно. Һәйбәт, вот яңы ғына килеп ҡайттылар әле. Челябинск областа йәшәйҙәр. Мында ла күп иптәшләр. Бөгөн ниндәй көн икәнен беләһегеҙме? Ниндәй көн билдәләнә? Так, 9 июнь көн. 12 июнь. Ниндәй байрам? День Конституции Российской Федерации. Юҡ. Бөгөн дуҫтар көнө. Ай, бөгөн дуҫтар көнө? Һеҙҙең дуҫтарығыҙ бармы? Нисә йыл? Бар. Күп дуҫтарым. Дуҫлыҡ нимә өсөн кәрәк?
Көңілді яшар өсін? Бар, менің подружка, иптешлерім бар. Бірге оқыған, училищеде оқыған иптешлерім бар. Шулармен катышып йөрим. Дуслык нимә өсөн кәрәк һеҙеңсә? Ой, балалар яшәү кыйын дөньяла. Һеҙҙең дуҫтарығыҙ бармы? Нисәү? Бар күп менә бере тора. Булар күп. Аранда единицы, конечно. Бердән бере генә дуслар була. Күп дуслар ул интернетта гына. Шулай. Амына кыз кеше менән егет кеше араһында ысын дуҫлык була аламы? Була. Ышанган кеше булса гына була. Амына һеҙ нисек уйлайһығыҙ? Дуҫлык нимә өсөн кәрәк? Дуслык, бер-береңә ярдәм итү өсөн дә. Ул вакытта Амына һеҙ әхирәтегеҙ менән шундай хәлгә керһәгеҙ, мына ирешеп китһәгеҙ, кемегеҙ беренсе булып аҙым яһай? всегда Нимәгә? миңа ирешү. Нәмә дуслык хатта кадерлерәк. Ирешеп йөрү булмай. Дуслык. Чтоб ауыр моментта выручайтындар. Совет һорарга монда. Еще нимәләр. Шул инде. Амына кыз кеше менән егет кеше араһында дуҫлык булырға мөмкинме? Ысын дуҫлык. Yo, булмай улай. Шулай дип уйлайһығыҙ тимәк. Әй. Дусларым бигерәк тә күп. Бик күп темага һөйләшәбез улар менән. Обычно уйындар һымак, музыка, фильмдар. Шул тураһында һөйләшәбез. Дуҫтар нимә өсөн кәрәк нисек уйлайһың? Ярдәм итәләр. Бик кыйын вакыт булганда улар бигрәк тә кәрәк була. Улар күп булырға тейешме, әллә бер нисәү генәме? Ысын дуслар бик аҙ булырға тейеш. Амына һеҙҙең яҡын дуҫтарығыҙ нисә йыл дуҫһығыҙ? Икес бала саҡтан уйнап үткән дуҫтарым, ысын дуҫтар. Амына тағын бер һорау, ҡыҙ менән егет кеше араһында ысын дуҫлык булырға мөмкинме? Әлбәттә. Белмәйем. Амына нисә дуҫығыҙ бар һеҙҙең? Нисә йыл Күп дуҫһығыҙ? донъя. Дуҫтар күп була аламы, әллә бер нисәү генә булырға тейеш? Йә, күп булһын. Күберәк була әйбәтрәк. Дуҫтар көнө донъя байрамдары календарында иң яше. Был дата рәсми рәүештә билдәләнмәһә лә, йылдан-йыл ҙурыраҡ киңлектәр яулай. Был байрам кешеләрҙә, бигерәк тә йәштәрҙә башҡаларға ҡарата мәрхәмәтлек уятыу, төрлө тормош шарттарына ҡарамаҫтан дуҫтарҙы иҫкә алыу һәм ҡыуандырыу маҡсаты менән барлыҡҡа килгән. Ошоноң менән беҙҙең бөгөнгө сығарылыш тамам. Киләһе осрашҡандарға тиклем һау булығыҙ.